Charlie. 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 Na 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 nay, na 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 nay. Belong long. Charlie, Charlie. Charlie. Shh, wag, wag, wag. Wali si bulaba si kana may ba. Mamalit, turo ka bla, mamalit si guy. Turo ka bla bataod. Tuyur tara na Oh. Charlie. Up. Up. Wala. Tignan mo. Up. Pot. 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 Ayan na. Pot. Dali na. Ayan na. Ayan na. Oh, bali yung likod. Anong ininom niyan? Red Horse. Lasing. Lasing si Charlie. Up. Up. Nabawi. Up. Nahigpit pa. Up. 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 Magaling marating si Charlie. Magaling din eh. Higpit pa pa niya. Iyak niya. Up. Up. Iyak kanina. Sige, ang gagatin na lang. Gagamit na lang. Kala mo sa barkos eh. Alon. Up. Up. Ay. Charlie. Charlie, pigain na ninyo. Hirapan pa yung bata. Pigain mo na. Charlie. Hindi ka na galing magbatang. Ha? Nang, yung malaki na lang daw. Yung keeping nito. Ha? Tulog na. Mamaya na, Charlie. Kuha mo, may matutumbayan.